Auto driver. আচ্ছা, হের লগত কেটে যাইব? ওই হের লগত কেটে যাইব? এই, জায়গাটার নাম কিতা? এই জায়গাটার নাম কিতা? মলসন্তি বাংলায়? জায়গাটার নাম? মলসন্তি বাংলায় না? Mada thang thang lise. হ্যাঁ, যান। আচ্ছা, মা তো গরিব, তো তেরি রোজা। হ্যাঁ, হ্যাঁ। Serthum khumi goringan. Serthum. Gudang isi mui ko tu. Arkaing si mokon ha khumi ngele ha arkaing hong girna kon ha. Nei na hungtul ta khan. Ga damo. Mokon to. Mane amon tamon accident changmo na kunu oi. Manyole. Manyole. Manyo ha reserve hungroi. Reserve hungroi ha. Ha gori sungle ile mo ujo ar leta mane hom na dira ta khan na. Gori anu ka gori te. Gori. Amon. Amon, Amon na? Ai, Amon accident ai chang. Driver te? Driver arotta. Ei, ijat mo? Molsom. Molsom. Serthum ni. Serthum ni. Hajul ko munglui? Enakan pas jon ang ai chang. Amon tamon ar let mo na kono, amon tamon ar let na. Rajoni. Driver rajoni. Juane. Pantang kir, pantang teng tang kir. Teng tang kir juane. Enggak tahu kan mungsi pantang teh. Iko komo. Tei baklai Molsom. Hi Molsom tei baklai kana. Acha, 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 acha. Pakai na? Driver makhai. Kedua masih tahu muslap kai makja. Muslap kai mu. Himakom ai Serthum gori na? Serthum gori. A number bagri ta ni thai mo, ni mo. TR 03? TR 03 23 23 11. 11. 11. 2311. Acha. Molsom gori na? Molsom gori. Hajul ko mo mane serious na chang da? Serious lunika. Lunika. Lunika ta aphaya kok ta. Aphaya kok ta. Nupang mupa? Upa. Upa. Atun nung roi tok? Etun doctor nung roi. Doctor ai Kelap Fire Service nung hong. Kelap Fire Service nung hong ni nung roi tok na? Chapi. Chapi kham driver ai apoda choi ta. Choi tok na? Ish. Yakung bai kha to. Hey, ra. Are. Acha, kwtang nung sikon miya? Rwkai. Wngkha kan mo rwkai? Tibalai rwkai. Rwkai nung si, nung hono gir to. Nung kho kakan mo? Serthum. Gori driver te? Driver mi kaikhu si, kaikhu mi. Nung kho misik driver? Amor ming? Driver, driver. Devnarayan Molsom. Driver bumung na? Acha. Auto bisingo khorokbwswk kajak na? Auto kanmo? Koijon? Dui, char, panch, soijon. Soijon? Driver bai satjon. Driver bai khe soijon na? Satjon. Satjon. Passenger soijon, driver soho satjon ta. Driver ni khe tamo khumo? Ha? Arming. Devnarayan. Devnarayan Molsom na? Bwswk omor wngnai bono boyos? Boyos sikla de? Kaijak? Bwsa gwnang? Bwsa gwnang na? Serthum parani na? Driver bo? Acha. Tabok driver khe kwrwi de? Kharjak? Ar ta? Driver ar to gori driver. Accident an thoni amon tomon accident changmo. Amon tomon. Gori rakjum amrui. Atun haji lukumo serious nang chang. Haji lukumo. Army amo tak cuma serious. Cuma. Jabananda Molsom. Nirming? Nini mi kom na? Nini mi riming te? Bipol Hamo. Nisa pakhat kana? Amar nisa pate. Acha, acha. Nulum bri na atun? Kilo hospital ke nung na? Acha, acha. Sir, tamo wnglaikha go, kisa gotona tamo wngkha? Chini o call sokphaikha je auto accident wngwi hinwi. Twi Bandal road o. Twi Baglai? Twi Baglai road o. Molsom Twi Baglai na? Oi, Sothai Haduk. Twi Baglai. Killa Molsom Twi Baglai. Sothai Haduk lai tongo. Acha, acha. Tamo wngkha oro? Hingkhe chwng thangwi nukha je khoroksa very serious injured, boni pura yaphai bai thangjak ha. Boni loge o boni bihik tongo, bwsa tongo, kaisa auto ni jara je passenger tongnai jotono injured wngkha, borokno chwng rescue khai tongkha. Auto gari se na? Auto gari. Abo philsak thangkha? Driver ni mung khe? Driver ni mung chwng driver no spot o manliya, borok khar thangjak hinwi salai tongo, hingkhe manliya ta. Acha, borok thanglaimani? Borok kheno aro Kailaibari chai phailaimani. Twi Baglai o? Hingkhe phirok lai phoro sai wngkha na? Phirok phoro. Koita rok wngkha na anumanik time jora? Anumanik 7:45 rok nai. 7:45. 7:40. 7:40 bolte 7:45 rok wngkha. Chini oro call sokphai chwng thangkha. Chwng thangwi sokha, 10 minute baki 8 rok chwng sokha. Hingkhe chwng total soijon injured mai phaikha. Soijon? Borokni mung kisa sadi. Belai serious wngnai rokni mung. Serious, sobse serious wngnai khe Jagatnanda Molsom. Bo belai serious condition wng khlai khna? Boni 55 years. Do, do. Para hingkhe boni? Boni para kheno, boni bo Serthum para na? Serthum na? Serthum para. Hingkhe boni bihik Lakshmipati Molsom. Bo khe sadharon injured na. Acha, acha. Boni bwsa sajwk tongo, Anita Molsom, 8 years old. Bo bono kisa dukhu mankha. Tai? Hingkhe Bipul Hao Molsom. Bipul Hao Molsom, 48 years. Bo bo injured no. Hingkhe Raju Molsom boni bwsala, 11 bosor, bo bo injured wngkha. Hingkhe Delsom Don Molsom, boni bihik, o Bipul Hao Molsom ni bihik. Delsom Don Molsom, bo 35 years old, bo bo injured no kisa misa. Injured no. Tobe sabse serious wngkha hwnkhe Jagat Nanda Molsom wngkha ta. Bo to oro jaga narwk no refer doro janai, jehetu yakti bai thangkha ba. Oroni medical team sama sinai, chwng to toi medical o post khai rw phaikha. Tobe dok wngkha aswk. Nongke ko auto driver, ko auto ni number kisa, mo man. Number. Number TR03 02311. Norok to fire service wngwi thango, oro jaga on the spot o na. Kela PS oro to thango bro. Thangha. Bo thangnai. Do, ang sir, amni mung? Ani mung khe fireman David Jamatia. Thik ase, belai hambai. Basi, Pilan Basi Molsom.